باقي ما بديتش. لا مازال عدم بداو دابا. المهم السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نزيدو نافونسيو في شابيتر ديال لي ماتريس. كنا وصلنا للديابو 18 يمكن وحسنا دونك غادي نعاودو من هاد لو ديابو هذا. نوتاسيون ان ريمارك سوا بيتا واحد لا باز ديال او فيها لي فيكتور او اي et x appartenant à E, donc il s'écrit sous forme d'une combinaison linéaire des éléments ديال بيتا. دونك غادي تكتب على شكل هذا كنقولوا لامدا 1 u 1 زائد لامدا 2 u 2 هي غادا لامدا n u n. هذوك لي لامدا عوضناهم ب x1 x2 jusqu'à x1. alors la matrice ديال هاد l'élément la matrice ديال هاد x هذا نقدروا نكتبوها على شكل على هذا الشكل هذا كنرمزوا لها بهذا الشكل اولا كنديروا لها ماتريس ديال x اولا m دو x. شنو كيكونوا فيها لي كوردوني ديال هاد لا كومبينيزون لينيير ماشي لي فيكتور وانما لي كوفيسيون illustrés من لي فيكتور. يعني هاد لا ماتريس on va la noter dorénavant x1 x2 وهي غادا jusqu'à xn. هاد la matrice NIT il appartient à un ensemble de matrices d'ordre n1. علاش حقاش كاين une seule ligne كاين plutôt une seule colonne. donc هذه c'est la matrice de coordonnées de x, c'est normal سميتها matrice coordonnée de x dans la bêta. عليها كنديروا هاد بيتا هنا. هاد بيتا هنا كترمز لينا ان هاد الماتريس راه على حسب لا باز ديالنا ماشي زعما n'importe quelle matrice. et donc si E égale à Kn و بيتا حتى هي égale à Bn يعني لي زيليمون ديال او داك لا باز كاين يعني قد لي زيليمون ديال او كاين لي زيليمون بيتا حقاش المنديس سا باز كانوني on dit on écrit simplement هاد x entre crochets يعني la matrice de x بلا ما نكتبو داك بيتا حقاش بيتا كتكون égale يعني égale à la dimension ديال e au lieu ديال x bêta. pour toute base bêta de e on a l'isomorphisme. هذا c'est un isomorphisme, c'est une application bijective déjà كنعرفوا l'ensemble des matrices c'est une application bijective. donc هذا c'est un isomorphisme ملي كناخذوا chaque élément s'écrit زعما d'une manière unique les composants ديال la base bêta اللي كيف e. donc une manière unique c'est-à-dire il est bijectif donc l'application est isomorphisme. donc cette application isomorphisme كنكتبوها على شكل هادو هما les coordonnées qui constituent x dans la base bêta. d'accord dans la base bêta. lorsque e égale à kn ou bêta 1 on identifie x et هاد grand x يعني راه قلنا ديجا راه كنبقاو نرمزو لها بهاد grand x بهاد x entre crochets plutôt. alors d'abord les applications linéaires associées à une matrice نفس الشيء غير هنا ملي كنهضروا على une fonction كامله soit f une application linéaire soit bêta une base de e et bêta prime une base de f يعني l'ensemble de départ e fait base bêta ou l'ensemble d'arrivée f fait base bêta prime. alors pour tout x appartenant à e on a la matrice ديال f de x حنا ديجا في قبل كنا كنحسبوا la matrice ديال f. la matrice ديال f تخرج لنا ارقام la matrice de f. ولكن ملي غنجيو نحسبوا la matrice ديال f de x شنو كتعني la matrice de f كما ما ولفنا نحسبوها فوق من ليني بيت بريم اوندو ديجا كنا كنحسبوا الفوق كيفاش نديروا لا ماتريس كنحسبوا اف ديال لي زيليمون ديال بيتا خصنا نكتبوهم على زعما سو فورم دي زيليمون ديال بيتا بريم ولا ماتريس هي لي كوفيسيون اللي لاصقين في دوك لي زيليمون ديال بيتا بريم. دونك هي لا ماتريس دو اف فوا
هاد la matrice ديال x la matrice ديال x هما هاد les coordonnées or x appartenant donc غادي تكتب sous la forme des coordonnées d'une combinaison linéaire des vecteurs de bêta حقاش bêta هي la base de e donc les coefficients اللي لاصقين على les vecteurs de bêta هي اللي غادي يشكلوا لنا هاد la matrice ديال x et donc هادي صافي سي نورمال une matrice ديال f de x واخا حنا ديجا قلت لكم كنا كنقراو une matrice de f باش كيخرجوا لنا ارقام عاديين ولكن ملي une matrice de f de x دونك خصنا نضربوا هاد x هنا soit A appartenant à Mn P had A c'est la matrice ديال هما غادي يقولوها لنا من بعد A c'est la matrice اللي جامعة ما بين E و F يعني la matrice ديال la fonction اللي غادا من E ل F donc soit E et F des cas espace vectoriel de dimension finie avec dimension ديال E égale à P ou dimension ديال F égale à N راه هي la matrice de NP يعني راها هادي راهي اللي جامعة l'application اللي غادا من E ل F soit bêta une base de E et soit bêta prime une base de F alors on définit l'application linéaire F E bêta vers F ديال E bêta vers F ديال bêta prime associée à la matrice A de la manière suivante donc هاي هاد la fonction F راه associée à la matrice A واخا donc هاد la matrice ديال F de X شنو غادي تكون كاع غادي تكون هي la matrice ديال F نفس هادشي هذا la matrice ديال F في داك الكوردوني ديال X في داك la matrice des la matrice coordonnée de X donc la matrice ديال F هي A والماتريس coordonnée de X هي كنرمزوا لها هكا اونتي X كيكونوا فيها les coefficients ديال X dans le cas où E égale à KP F égale à Kn et bêta prime des bases canoniques F est appelée l'application canonique associée à la matrice A مثلا دابا عندنا R égale à R carré اسكون بيتا هي la base canonique مثلا 1 0 0 1 F égale à je sais pas R 4 تكون la base canonique 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 دونك هنا ملي كناخدو هاد لي باس كانونيك كناخدو لي باس كانونيك كنسميوها سي اون ابليكاسيون كانونيك اسوسيي على ماتريس ا داك الساعات لي زيليمون ديال اكس غادي نكتب على شكل لا باس كانونيك و لا باس كانونيك سي نورمال ساهله زعما باش نكتبو ان ليمون على شكل لا باس كانونيك ساهله حقاش لا باس كانونيك واحد لواحد وبزاف ديال وشي اللي بقى كامل زيروات avec ces notations on a l'application suivante est isomorphisme يعني l'application ديال اللي كتجمع ما بين l'application ديال l'ensemble des fonctions l'ensemble des applications linéaires c'est une application isomorphisme et donc là خدينا l'ensemble des applications linéaires من E ل F غادي من E ل F يعني l'ensemble de départ و F l'ensemble d'arrivée وكتعطينا l'ensemble des matrices MNT donc la fonction غتعطينا M bêta prime bêta المهم ils sont équivalents حقاش ديجا هاد M bêta prime bêta de F راه